Imaynalla kashankichis llaqtamasis, wawqe-panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Hamuychis, chimparimuychis, k'askarimuychis kay kanalman, chantapis qhepakuychis, imarayku kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay t'uqpa Arawi nisqata, paykuna takenqanku Wiphalas nisqata. Imarayku qhawarisun kay takiyta, kay qhelqesqa Pachakutiq Inka nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq, qhawarinapaq. Chantapis niykichisman, mana yachanichu maymantachus kay takiy runa, ichapis kay qhelqesqa Pachakutiq Inka nimunman maymantachus kay takiy runa, imapaq pichus tinkonqa kay videowan yachanqa maymantachus kay takiy runas, chayman hina ichapis mask'aranqanku kanalnin astawan takiyninkuta uyarimunqanku. Chaypaq mañariykichis, chantapis pichus qhawamusanku kunan paykunata, qankunata tukuyta allinchamusqas kaychis kay kanalman. Hinallatataq mañaykichisman qankunata tukuyta qhawarinankuta kay kanalpi chay chhika takiykunas karisan tukuy laya generospi qankunapaq uyarikunaykichispaq, qhawarikunaykichispaq. Chayman hina mañamunkichisman ima takiy runatachus uyariy, qhawariy munankichis noqa apamunaypaq. Chantapis ama qonqaychischu ima llaqtitamantachus, ima suyumantachus qhawamushawankichis chay qhelqemunkichis chaskis, chaymi churamuychis chay sutinta noqa yachanaypaq, tukuy yachananpaq, qhawananpaq maymantachus kay kanalpi tantakushanchis chaypaq munani chayta. Hinallatataq pichus qhelqekamun, pichus apachimuwan chaskista, paykunapaq, qankunapaq apachimuykichis uj hatun napaykunata y allin p'unchay kachun qankunapaq. Ah, ama qonqasaqchu, yachashankichisña. Paypalman saqeni k'aytuta hina qankuna munasqaykichis churankichismi chayta yanapanawaykichis. Ma atinkichis chayri qhawarispa kay videota qallasqaman hasta tukukunankama, chaywanqa yanapawankichis makisituykichis oqhariychis, qhelqerimuychis chaskita hina apachiychis tukuy laya redes sociales nin chaywanqa yanapawankichis, astawan wiñarisun, astawan riqsisqa kanqa runa siminchis. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo al grupo Arawi. Ellos nos van a interpretar la canción Wiphalas, en español Banderas. Esta canción ha sugerido el suscriptor Pachacútec Inca. Gracias a él vamos a conocer a este grupo. También decir que no sé de dónde es el grupo, me gustaría que ustedes, si conocen, comenten todo lo que sepan, así también el suscriptor Pachacútec Inca, si nos puede dejar alguna información, para que para aquellas personas que coincidan con este vídeo tengan buena información del grupo. También pedirles que vayan viendo las lecciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de ustedes. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos. No se olviden mencionar desde qué parte del mundo me están viendo. Es importante para ver si qué países se están integrando en este canal. También no se olviden apoyarme, que es muy importante para mí, para seguir creciendo aquí en el canal. Les he dejado el link de PayPal para que ustedes hagan sus donaciones. Si no pueden hacer donaciones, no importa. De otra forma me pueden ayudar viendo los vídeos, suscribiéndose y comentándose. Viendo los vídeos de principio a fin, más su publicidad, como se puede decir. De esa forma me ayudan mucho. También quiero enviar un gran saludo a aquellas personas que se han suscrito aquí en el canal, que me envían mensajes, a ellos y a todos ustedes, un gran saludo y que tengan un buen día. Ahora sí, vamos a empezar a ver la canción Wiphalas, a ver de qué se trata la canción, y según a eso voy a comentar. Qankunapis llaqtamasi suyarispa qhawarispa yachasqaykichis tanimuychisa, kunan qallarina. Y ya vemos las banderas, las wiphalas. Rikunchikña wiphala chay chika llimp'iykunaspi en tantos colores. Ahí van bailando. Wiphalas que ondean en el desierto de los tiempos. Rumor de multitudes de brazos y de corazones. Música autóctona, ¿eh? Así, así, así. Es jina, jina, jina. Chay chhika sumajta kirimusanku kay sumaj t'uqpa arawi nisqa, ¿eh? Chay bombos, sikus waqarichisanku noqanchispa. Digo, el grupo Arawi toca tanto los bombos, las zampoñas, que es sikus en quechua, para disfrutar de la música típica andina autóctona. Uyarisun imanispachus nenqa. Representando a todas las culturas de Sudamérica y el mundo. Todos, todos en general reconocen esa bandera a nivel mundial. Montañas lejos de mi pueblo, qué bellos recuerdos los llevo en mí. Cruzando ríos, montañas lejos de mi pueblo, qué bellos recuerdos los llevo en mí. Yo nunca te olvidaré, un día regresaré, aymaras quechuas juntos para siempre. Yo nunca te olvidaré, un día regresaré, aymaras quechuas juntos para siempre. Levante huipalas del Tahuantinsuyo, levante huipalas del Tahuantinsuyo. Nin, mana qonqasqaykichu kutimusaj nin, ¿eh? No te olvidaré. Es como si fuera una persona que se hubiese ido a otro país. Como siempre yo digo, la persona que emigra en su mochila, en su maleta, en como quieran llamarle ustedes, lleva la música, su cultura, su comida, o sea, la gastronomía, las recetas, todo eso lo lleva aquí. Los valores, principios que les hayan dado sus padres, todo eso llevamos también, como en este caso la bandera, ¿no? La bandera nos representa a un país, pero en este caso la huipala representa a todas las culturas andinas, a todas las culturas. Es reconocida a nivel mundial, ¿no? Así es que es importante valorar lo que nos enseñan estos grupos autóctonos. ¿Por qué digo autóctonos? Porque no hay una guitarra eléctrica, no hay un piano, no, no hay nada. Por eso es autóctono, es puro. Y cómo nos enseñan, pues con su vestimenta típica también, eso se tiene que valorar. Qankuna uyarisawankichis llaqtamas, kay hina wiphalasta kay laduman haqay laduman kuyurichispa rikuchimunasanchis imaynatachus p'achakunku, imaynatachus yuyarinku, chayta takimunku. Chayraykus noqa nini, pichus ripun llaqtanmanta waj suyuman, q'epinpi apan takiyninta, yachayninta, mikhunata, imatachus yachachirqanku tatasninku chaykunata, chanta kay wiphalata yuyarinku, chayta apanchis waj suyuman ripuspa. Chanta uyarispa kay takiy hinataqa yuyarinchis llaqtanchista, yuyarinchis maymantachus kasqanchista. Mana p'enqakunachu, astawan kallpawan yuyarina tiyan maymantachus kasqanchista. Imarayku kay wiphalaqa riqsisqa kay hallp'a pacha, kay hatun hallp'a pachapi riqsisqa. Mani pinin manchu, chay wiphalataqa mana mana. Tukuy suyus riqsinku. ¿Y? A ver, waqyasawanku kay karu waqyanamanta. Voy a poner en silencio porque si no me van a seguir interrumpiendo. Karu waqyana es el celular o el móvil, como le decimos aquí en España. Eso es lo que les puedo comentar por el momento. Es una bonita canción. Ahora sí vamos a seguir escuchando. No sé dónde será la locación donde han hecho el video. No sé, pero por eso digo, los paisajes, todo eso es hermoso lo que nos ofrece la Pachamama. Imaynatachus rikuchimuwasun maypichus ruwanku kay video may yachanichu. Chantapis imaynachus pachamamanchis, wayk'us, lomas, mayus, sach'as, tukuy ima rikuchimuwanku, maypichus ari. Kacharpayita hina, ¿eh? Es como una despedida, ¿eh? Cacharpaya es despedida. Ha sido muy cortito el vídeo. No sé, lo he sentido bien cortito el vídeo, no lo sé por qué, pero ha sido un vídeo muy, muy interesante porque cantan con tanto orgullo, con tanta, no sé, con tanto amor lo que sienten por la Wiphala. Al mismo tiempo decir que todos los grupos pequeños que ustedes encuentren en YouTube sugieran, porque ya grandes artistas ya tienen su, ¿cómo se puede decir? Su carrera hecha, ya están en la cima, pero aquellos grupos pequeños que aún están empezando, que tienen buenas canciones, que sí nos hacen llegar al corazón la melodía, nos hacen llorar, compartan eso, apoyemos a esos artistas, poquito a poco van a ir subiendo. Eso es lo importante aquí para mí. Qankuna uyarisawankichis kay takiy sumaq munakuywan sunqu ukhumantapacha takirimunku wiphala nispa. Noqa kusikuni imaynatachus kay takiy runas takirimunku. Chantapis niykichis qankunaqa ichapis waj t'uqpasta qhawankichis waj takiy runasta. Ichapis mana riqsisqa imarayku recién qallarisanku. Wakinkuna riqsisqaña kanku chaykunaqa manaña yanapana munankumanchu niyman. Imarayku hark'akamunku kay videostapis kay YouTube. Chay qallarisanku chaykunaqa yanapana tiyan. Kunan k'aytuta hina saqesqa kanalnimanta qankuna rinaykichispaq, chaskikamunaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, chaskitataq hina apachinaykichispaq y munani nispa makisituykichis uqhariytawan qumuychis. Chaywan yanapasun. Gente, como siempre, voy a dejar el link del canal del grupo Arawi para que ustedes visiten su canal, se suscriban a su canal, vayan a comentar y den me gusta y comparten con todas sus redes sociales. Así vamos a empezar a apoyar a Arawi también. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.